Ikolah lokasi wak untuak vaksin warga. Oh, di siko, di tampek nan lapang wak buek lai? Iyo, sangajo wak di alam lai. Oh. Nah, di alam wak buek lai. Asri, nah, daerahnyo alami. Iyo, iyo. Sahinggo wak malaksokan vaksinasi itu akan manjadi sabuah wah bagi warga. Iyo, iyo. Puskesmas ni nak tibo sinan, Pak? Maleh. Iyo. Itulah. Aku ka mangecek, Pak. Banyak, Pak, ko salah, Pak. Iyo, iyo. Pak rencana ka maagiah doorprize ka warga. Oh, doorprize? Doorprize wak lai. Yo. Tapi kalau suruah-suruah sajo vaksin, caliak lah ado urang batibo. Lah ado urang datang. Vaksin, ayo vaksin, ayo vaksin. Iyo, surang lai, Pak. Duo urang, surang duo urang. Tu Pak kecekan. Dengan adonyo nanti doorprize, kito kasih nanti motor dengan anggaran yang kito kucurkan dari pemerintah kabupaten. Oh, ado anggarannyo, Pak? Ado lah. Nah. Iyo, Pak. Ado Honda, ado oto nanti, kemudian ado rempah-rempah bahan-bahan bangunan. Doorprize-nyo? Iyo, doorprize. Iyo, iyo. Ya, persiapkanlah bawaan. Yo, tadi Godok ka ma ndak tahu, tadi pecetak aja nyo tadi, Pak. Cetak pamflet ado. Pamflet untuak acara ko nak? Yo, Pak suruah lah. Oh, Pak nyuruah. Pak suruah untuak pengumuman lah ka warga. Ya. Oh, ka ditempel ka di dindiang-dindiang tu? Ya, ditempel supaya warga tahu, ditempel nanti dengan gambar doorprize-nyo sekali. Oh, iyo, iyo. Untuak panitia doorprize, Pak, sia, Pak? Lah diapon panitia? Panitia ketua Godok. Awak san panitia? Lai ka salasai dek dio. Indak, maksudnyo awak san dari wali san ndak ado dari lain, tampek lain. Oh, dari betul. Pihak-pihak dari kesehatan, polisi ke ndak ado lah. Awak san. Awak san. Nah. Pokok semakin banyak awak bentuk panitia dari lua, pokok semakin rumik urusannyo. Nah, tambah semakin mudah pekerjaan awak, Pak, kalau urang banyak panitia, Pak. Khusus untuk anggaran sajo yang lain tu. Anggaran. Untuk mengkucurkan anggaran. Untuk panitia awak san lah. Banyak lo mangko ka rumik ko. Nah. Berarti Godok ketua. Awak sebagai apa? Bendahara. Bendahara, Pak? Ha, bendahara. Berarti awak mancik pitih? Tu sia lai namo bendahara. Ha, iyo, Pak. Lah, persiapkanlah. Jadi, Pak. Kok siapan, Pak? Ya, tentu ya, kiat-kiat mananti warga. Kiat mananti warga. Kok ucapan selamat datang, kok baa tampek bagai sagalo macam, siapkanlah kok apo. Nah. Jadi, Pak. Batanyo, batanyo juo. Pak. Hah? Iko pamflet nan lah Pak suruah ka awak. Ya. Awak buek, awak cetak. Sabanyak ampek lembar. Ampek lembar? Ampek incek se nak warga awak. Kan Apak suruah 120 tang. Kok dapek sapanjang jalan ko yo dipasang pamflet ko. Ko ampek incek se. Balah, pabanyak tu pasang. Banyak, Pak. Tapi pitih pi 4000, Pak, agiah. 4000 baa? Lo ka si Rio lah batransfer pitih mah banyak mah. Bara, Pak, agiah? 1.600.000. Baa kok 4000 sen sampai ka awak? Baru awak muncuang tu mah. 4000 kecek eh. 1.600.000, Pak, transfer. Acara baisuak dok, jan bagarah se lai. Nah, palah, palah, palah. Turuik Rio tu. Turuik. Nan ka muak awak je tu. Wih, sia transfer 500 juta kah? Iko dana apo vaksin mah. Dana acara bisuak mah. Ko siso pitih 14.000. 14.000. Ko tarik. Pitih, Pak. Hah? Bah? Bah, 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 bah. Acara bisuak kan lai, Di? Hah? Sukses acara bisuak nah? Harus sukses. Yo. Cuman, pitih pamflet bara nyo agiah Pak bali? Pitih pamflet, tapi 4000 diagiah mah. Tapi pitih pamflet 1.600.000 dari Pak Wali. Cek sia? Cek Pak Wali santa ka den. Ko den ketua siko. Baa kok balui-alui. Ha. Pitih pamflet nan sajuta 600 tu. Oh, pitih pamflet sajuta 600 tu. Oh, lupo-lupo diri, cicak bodoh. Indak, den nak Pak Wali magiah kitiang kua pitih ah, cek kan. Jadi den ndak ma tahu tu pitih pamflet. Wak ado acara bisuak, ya tu sajo, cek den ko pitih ah kan. Pitih ko, pitih kesejahteraan awak ke. Tu 4.000 sajo pitih pamflet eh. Yo pamflet bara bana lah tu 4.000, den tu lah bayang den bara bana lah. Itu den nan kanai marah di Pak Wali tadi tu. Kok den ketua ko lah. Kini bara pitih pamflet tu tingga lai? Lai duo lai. Sajuta 600 tu. Iyo. Yo, aku nu pi pamflet cetak ah. Iyo, pi tambah cetak saketek lai, cek Pak Wali tadi. Bia den se ngecek ka rumah warga, rumah warga. Ndak, Amih, ndak bisa ngecek benda tu. Ah, barang bukti den ngecek ka Pak Wali beko lah. Yo, kecek lah ditempel lah. Bia den ngecek ka rumah warga. Ndak bisa. Ndak bisa. Ndak ado carito lah. Pokok agiah pitih pamflet tu sajuta 600 tu kamari sado lah. Pitih lah tabalin lah di kapua, tarompa ah. Ah? Tabalin tarompa. Sajuta 600 tarompa. Baju limo alai di rumah. Ah? Baju. Baju? Iyo. Limo alai. Eh. Duo alai lai. Tarompa. Tarompa baju. Balanjo-balanjo nan lain, keperluan rumah. Tabih sado. Nah, iyo dulu siso. Bara? 14.000. Deh, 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 deh. 14.000. Kini ndak baitu doh lah. Agiah pitih apo tu sado ka den. Ya. Bia den uruih sado lah. Soal-soal keuangan ko nak mih dipalapeh ka sinan. Beko babalanjo lah sinan. Lah, ko agiah. Hah? Tapi den baru dapek transfer 500 juta untuak acara bisuak. Bara? 500. 500 juta, kini kito transfer ka den lah. Bia den kini mambali oto, mambali Honda, dopres hadiah-hadiah, dopres tu. Den bendahara. Den ketua lah. Lah. Beko tu mainan tu anak-anak se mambalian urang beko ka. Nan kini transfer lah pitih tu sado ka den lah. 500 juta jan kurang-kurang. Tapi den bendahara. Ndak ado carito bendahara, ado ka dipacayo bendahara merdeka ko. Cai acara bisuak die. Di patang tu miskomunikasi, den pi ndak tahu deh. Bara nomor rekening? Hah? Bara nomor rekening? Ke nomor rekening lah ini. Hah? Hah? Tu yo ke nomor rekening, pi ngirim pitih. Iyo, pi transfer. Yo transfer siko ah. Transfer tu ndak pindahan. Agiah ka den, tu ah transfer. Iyo, tapi pakai nomor rekening, ka bank den kirim gitu ah. Oh, harus pakai nomor rekening. Tu iyo, tu ba transfer. Ndak ado nomor rekening. Wajar lo, ndak bisa transfer dah, ha. Jadi den salah. Agiah sen kontan ka den. Ambiak lu tu agiah kontan ka den. Lah. Den ndak kacau acara do, ang mati-mati, ang lamah, payah, ang baretong. Ndak ado acara do. Ai, jan banyak bacot lai lah. Pilah, pilah, ha. Ha, lah nah. Diciek tempel nah. Do banyak-banyak bana. Panek awak di. Oi. Ada? Bantiak-bantiak lah ka mati sana. Ado, ada. Wah. Awak kan ka vaksin bisuak. Nah. Iko ado door prize. Jadi sebarkanlah, bagi-bagilah kawan-kawan sado deh. Lah, ado oto, hadiahnyo ado oto, Honda, sepeda, apo sagalo macam. Nah, agiah tahu kawan-kawan sado deh. Deh. Cuman, ini kan ado biaya operasi saketek. Ah, deh. Dapek 5.000, ya. 5.000? Iyo. Bia dapek hadiah ko, oto, Honda, sepeda, sagalo macam lah. Wah, 4.000 doh teh dah. Bara? Ndak salah, wak 4.000 doh teh. Ah, kan iyo 4.000. Yalah, pas bisuak sen kurang, bayia bisuak deh. Ah, iyolah. Awak pai dulu lah. Deh. Yo. Jan lupo bagi ka kawan-kawan, ka urang tuo, sagalo macam deh. Deh. Lah kali. Yup. Yolah. 4.000. Woi. Awak di kampuang awak kan ado vaksin. Vaksin secara gratis besar-besaran dan akan mendapatkan door prize bagi peserta. Nah, lai mangarati sampai sinan. Lai, yang kini ko bagiin ka kawan-kawan sagalo macam lah. Ko bilo acara ko, Bang? Bisuak sakali. Bisuak? Iyo. Lai nio dapek ko, dapek oto, Honda, sepeda, sagalo macam, lai nio. Ha, bisa dapek ko? Bisa dapek hadiahnyo. Tu hadiahnyo untuak urang vaksin, lai nio. Lai, lai. Cuman, ado biaya saketek. Untuak biaya operasional. Tapi gratis. Gratis bacaan. 5.000, eh. Nyo tu nak. 5.000? Iyo, 5.000. Ndak ado pitih ni, Bang. Hah? Ndak ado pitih ni, Bang. Ndak ado pitih dah. Siap palak ado urang situ dia. Ah, kini ndak itu dah lah. Fotokopi se ngko. Fotokopi se ngko sabanyak-banyak antah tu beko bagi ka warga-warga lain deh. Ko fotokopian? Iyo. Awak fotokopian? Iyo. Nyo tu ndak? Iyolah, Bang. Ko acaranyo bisuak ko? Bisuak. Alah, Bang. Yuk. Malah warga centang perenang sagalo panik san sado. 5.000, eh. Nak oto lah nah. Up. Mari lu. Arah. Mari lu. Diak siko. Di ma? Siko ko? Iyo. Siko nak. Bara? Di nagari wak ko kan ado acara vaksin gratis secara internasional. Nah, hadiahnyo akan mendapatkan mobil, sepeda, dan motor. Iko gratis untuak warga nagari Centang Perenang untuak mengikuti vaksin. Lai tahu vaksin? Ndak. Hah? Ndak tahu. Ndak tahu vaksin? Ndak tahu vaksin? Ndak tahu. Ndak lah. Ini ndak macam tu dah lah. Tahu ndak tahu awak tentang vaksin ko, jaleh mengikuti se bisuak lah. Bisuak acaranyo pagi jam 7. Yo. Lah. Yo. Jaleh tahu jam 7 pagi, ndak 7 malam ni lah. Yo. Nah, yo, ha, ho, ha, ya, yo, ha, ho, ha, ho, kan, ya. Ah, tadi urang kan sado mambayia tadi lah untuak mengikuti acara ko. Yo. Lah, sabanyak 10.000 surang. Labiah ado pitih 10.000. Tapi gratis, Bang? Hah? Gratis? Iyo, gratis. Cuman ko kan ado untuak biaya-biaya transportasi saketek. Ado? Ndak ado. Ndak ado dah. Nah, kini pai ka rumah-rumah warga. Awak kan ndak ado pitih dah. Tadi urang kan mambayia sado. Yo. Pai ka rumah warga, tempel ko ka rumah ciek-ciek rumah lah. Bu, bisuak vaksin, Bu. Ka rumah ciek tu. Di jendela, di pintunyo. Sambarang lah, pokok di ma se. Sajo di ateh atok azan tu di ma lah. Deh, ko jan urang maliang lah. Ko, Bu, vaksin bisuak, Bu. Eh, deh. Ka rumah ciek-ciek warga. Sado rumah warga nagari Centang Perenang masuak sado. Lah. Deh. Lah ko? Lah. Tu pai ma lai? Ndak tahu lah. Ko kertas ni. Paniang sesi warga siko sado. Ko nak ambiak deh. Emang iyo itu warga Pak Wali? Sabananyo lai banyak, Bu. Banyak gitu. Cuman, ya, panitia kini basarahan se ka Godok Rio, ah. Tu ndak bagi tahu ka warga lain doh? Lai, Bu, lah bapamflet bagai. Cuman balimo tu nyo. Kok sabanyak iko warga Pak Wali mah ndak satimpal jo anggaran doh. Anggaran banyak ambo agiah. Banyak baa, Bu? Lah 500 juta ambo kirim ka si Rio. Hah? 500 juta, Bu, transfer? Ah, sangajoan ka si Rio bakirim tadi nah. Ko Pak Wali mainan lo. Tolong kini kumpua warga ko. Ya, lai, Bu, lai, Bu. Tu lah basarahan ka Rio Godok panitia, Bu. Ndak, ndak, ndak. Pokoknyo harus rami warga. Iya. Harus ikuik vaksin warga. Jadi kini memang ko lah bagi-bagi tugas. Kalau dulu kan ambo mangkok sadonyo, Bu. Iyo. Kini emang iyo basangajoan ka si Rio baturunan aponyo. Jadi, Bu. Anggaran. Bako ambo perintahkan ka Godok Rio baliau, Mbak, supaya sempurna vaksinasi, Bu. Tolong terus. Bu. Bu. Ya. Nah, lah salasai acara nah, Pak. Yo, acara. Sukses bana acara kini nah. Alhamdulillah, acara sukses, Bupati. Sukses bana. Ah, cuman warga badak saketek sajo. Saketek baa, Pak? Rami dari pagi nah, Pak. Itu warga nan lah pulang. Iyo lah pulang. Tadi, Ah, alah. Tadi ah. Oh. Basasak. Ah, itu, Bu. Anggota ambo, Bu. Iyo, Bu. Ah, anggota ambo. Iyo. Yo lai rami. Rami, Bu. Acara tadi, alhamdulillah, untuak doorprize-nyo lah kami bagian lah ka warga yang ingin dapek tadi. Bahkan ado nan lah vaksin tibo, Bu, nyo mintak vaksin ciek lai. Ha. Tak bisa deh, coba. Iyo, tak bisa deh, tak bisa. Iyo, kebetulan tadi ambo dek pai ka nagari sabalah lo, dapek undangan vaksinasi sabalah. Iyo. Ah, memang agak kurang di kampung sabalah tu, agak kurang. Iyo. Agak kurang di nagari sabalah. Siko kami agiahkan hadiah semuanyo. Iyo. Nak bagi satu hadiah tadi kan? Ndak tahu dah. Hah? Hah? Yang bagian sorang. Iyo. Lah bagi nanti, Bu, sado. Ayolah, kok mode tu, tolong agiah rincian anggaran tu kama se painyo, kirim ka ambo. Apo lo, kapalo, Bu? Ayo cubolah. Anggaran masuak transfer dari Ibu 500 juta. Iyo. Ah, pengeluaran tu 500 juta ka Godok awak agiah. Iyo, tadi inyo mangirim bia ambo mambali-bali sagalo macam doorprize, iyo, apo sagalo macam. Itu laporan ni, Bu. Ah, laporan dari Godok, ah. Hah? Mano laporannyo? Kalau untuak laporan kan, ambo kan lamah di bidang laporan-laporan ko, surek-manyurek kan lamah ambo, Bu. Pokok Ibu tanang, soal korupsi apo sagalo macam ndak ado, hadiah salasai sado. Tu, Bu. Tu. Doorprize ambo agiah sadonyo ka untuak warga-warga. Oto tadi ge hadiah doorprize, motor, sepeda. Ndak mode itu doh. Laporan tu buek. Dalam sabulan ko ambo tunggu laporannyo. Ah, jadi, Bu. Beko ambo buek. Nah, kirim laporannyo lah. Jadi, Bu. Lah. Ah. Bu, pai lai. Jadi, Bu. Jadi, Bu. Eh, Bu, antaan, Bu? Ndak? Ndak, ndak usah lah. Biarlah, Bu, antaan. Samo sopir, Bu. Oh, boleh, Bu. Lah, Bu, pai lu. Yo, Bu. Hati-hati, Bu. Ka pacak tu tah. Apak? Ka pacak. Namo tu apak tahu. Apak ndak bisa duduak tu, yo. Iyo, ka pacak lah, Pak, lah. Ha. Oto. Oto 300 juta, Pak. Honda 100 juta. Sapeda 100 juta. Ha. Pas 500 juta, Pak. Ka pacak lima je lai. Ndak mungkin ndak ado apo, Ustaz. Hah? Ndak ado apo, Ustaz. Ndak ado. Tu balah bagian ka warga sado. Sapeda bagian, Honda bagian, oto bagian. Lah bagian ka warga? Lah bagi warga. Den kal jiwa-jiwa pacak mamacak tu ndak ado siko. Kok tahu, Pak, betul, kok cak Pak semangkok. Yo, cuman kan Pak pi patah, Pak, banyak bana. Patah, Pak, makan banyak surang bana lah. Makan surang. Ya, tapi ya, Pak, berbagi ya, Pak. Nah, kalau betul, ku pulang lah. Nah. Ya, Pak. Ya, Pak, pulang lah. Malu dah siko, ah. Kunci di Godok tadi. Hah, ko tu apak ma dalam? Ko tu doorprize Pak Godok magiah. Doorprize Pak Godok? Iyo, Pak Godok magiah. Godok. Barek oto apak nan bajadian doorprize, Dok. Barek oto apak nan bajadian doorprize. Bala, pabanyak tu pasang. Pi pitih sapo, Pak Gi, 4.000, Pak Gi. 4.000, Pak Gi. Kok 4.000 sen sampai ka awak? Baruok muncuang itu mah, baruok muncuang itu. Pamintak inyo pitih tu. Oh, yang Sultan Oto tu pitih pamflet dah. Pitih pamflet, oh, cicak bodoh. Itu cek den kok aya pitih ah. Oh. Cicak ilang ka sana. Pak Wali magiah kito kua pitih ah, cek kan. Ah. Ah, tu cek den kok pitih ah. Cek den kok pitih untuak apo den? Kesejahteraan. Ndak bisa. Pitih tu apo lah, ah? Ha? Kata baliak lah ka tarompa den. Au. Au. Ndak ado carito lah. Ha? Tabaliak tarompa. 1.600.000 tarompa. Baju limo alai. Baju limo alai. Di rumah. Di rumah. Deh. Baju limo alai di rumah. Ha? Baju. Baju? Iyo. Limo alai? Ipak den ndak babaju, dang, den ikua-ikua se baju ipak. Pak den ganti ikua-ikua se baju den, Pak, dang. Up. Sudah lah, iko nak. Alun lah galak, ah. Hah? Ndak tahu. Ndak tahu vaksin? Ndak tahu vaksin? Ndak tahu. Ndak lah. Tahu ndak tahu awak tentang vaksin ko, jaleh mengikuti se bisuak lah. Bisuak acaranyo pagi jam 7. Ya. Nah, ya. Jam 7 pagi. Ya. Jam 7 malam lah. Ya. Iyo, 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 iyo. Surang lai. Nah, ini pe lah ko ah. Beko tempel ka rumah-rumah warga beko lah. Awak kan ndak ado pitih dah. Biaso tadi urang kan mambayia 5.000, iyo beko lu. Nah. Ambiak kan galak. Cek, Pak, Pak. Rami dari pagi nampak. Itu warga nan lah pulang. Iyo lah pulang. Tadi. Eh, ha. Adek. Alah, iyo rami. Badempet, basasak. Lo. Kami agihkan hadiah semuanya. Ya. Nak ado agiah hadiah sado? Ndak tahu, tapi yang agiah. Hah? Memang berarti lai picayo se, Mak, Mak. Yo, kirim ka ambo. Kini se bisa agiah langsuang. Wak, apo lua kapalo? Ah, di nak bado. Tapi catatlah. Wak, apo, Bok, lua kapalo? Oke. Apo lua kapalo, Bok? Ayo cubolah. Anggaran 500 juta. Yo. Pengeluaran 500 juta ka Bodok. Itu sajo, Bok. Habis lah. Habis. Habis lah. Itu awak sampai sinan, itu inyo mangelola lah. Mau bonjos.